L'étrangère par Éric Vincent. L'air vicié, étouffant, chargé d'humidité et de relents de tabac, pousse les trois ouvrières dans leurs ultimes retranchements. Le ventilateur brinque-ballant disperse des vestiges de lac acajou. Ses pales métalliques luttent en vain contre l'atmosphère du réduit. Un atelier clandestin au cœur de Paris? Non, juste ma petite affaire nichée sur les hauteurs de la Havane. Un bistrot déglingué, racheté pour une bouchée de pain, changé en fabrique de cigares en un tournement. J'ai conclu une affaire avec deux familles productrices de feuilles de tabac, et j'ai recruté une ouvrière pour assembler des cigares roulés sur la cuisse à la mode cubaine. Une première puis une seconde consoeur l'ont rejointe et mon entreprise roule en vitesse de croisière. Ironie du sort, ex-croisé anti-tabagique, je certifie la qualité de mes produits. Un barreau de chaise en bouche, un briquet à la main, je grille mes poumons à petit feu. Personne pour me juger. Surtout pas à la Havane. Le vieux comptoir en zinc me sert de bureau de refuge. Il incarne la frontière entre mon espace vital, troublé de volutes grisâtres, et l'étranger. L'étranger, ce sont les autres, les humanoïdes agités, consommateurs, vociférateurs, agresseurs. Ceux de l'autre monde, celui que j'ai fui. Des vestiges du troquet ne subsistent que 3 tables entaillées et 3 banquettes de sky devenues postes de travail. Les femmes sans âge, sans visage, sans vis-à-vis, répètent à l'envi des gestes transmis de génération en génération, dans un silence monacal. Je paye bien, alors elles respectent mes conditions, mon règlement, le mutisme. Les mots pour les mots m'exaspèrent. Leur vanité est sans limite. Patron, je m'offre le luxe d'une carapace protectrice, inviolable, respectueuse de mes divagations intérieures. Je me cantonne au minimum exigible de la part d'un chef d'entreprise, d'un acheteur, d'un vendeur. J'ai payé le prix fort pour accéder à la tranquillité que procure ma fuite et mon anonymat. Cendrier de marbre plein, verre crasseux vide. Dilemme vite résolu. Je m'empare de la bouteille de rhum et déverse des flots de liquide ambré au fond du puits transparent. Soif inextinguible d'oubli. L'alcool endort ma sensibilité, drogue ma carcasse usée et anesthésie mon histoire. Le passé se fracasse face au déchaînement des degrés alcoolisés mêlés au degré du climat cubain. Divorce, abandon, rebuffade, dénigrement et déconsidération m'ont conduit à la renonciation, à la négation. J'ai abjuré ma foi en l'autre. J'ai fui ces ridicules polichinelles de chair et de sang qui me commandaient, me notaient, me jugeaient, me broyaient. Quelques saints libérateurs ont atomisé 4 décennies d'existence. Avec le recul, je me fustige de ne pas avoir fait gicler l'encre salvatrice plus tôt. Sectionner les bourgeons avant leur floraison en emmerde, tremper ma plume dans l'acide et corroder les scénarios huilés des puants puissants d'un trait rageur, anéantir d'une signature assurée les vœux de servitude des autres. C'est si simple, limpide, purificateur. Autrefois, j'ai lu que la paix intérieure et la guérison totale se fondaient sur la circulation énergétique parfaite entre la moindre de nos cellules. Cette perfection était à portée de main si nous le décidions, si nous le voulions. Foutaise, pure allégation de privilégiés aux allures faussement monastiques, facturant les mots salvateurs au prix fort, monnayant leur savoir, leur illumination au tarif de conférenciers renommés. Ma rédemption s'est liée aux conditions sine qua non de la destruction, de la fuite et de l'isolement. Le régime cubain castriste a castré mes désirs d'éjaculer du consumérisme à tout va, du clientélisme sentimental, du conformisme bienséant. Le rhum brun a fait le reste. Les gorgées de liquide enflamment mon palais et immolent mes papilles. Je déchiffre une notice imaginaire, consommer sans modération et patienter jusqu'à l'effet escompté. Vapeur enivrante exudée par les pores de ma peau et salsa endiablée des lettres. Au plafond, le tournoiement des pales s'enfonce dans un silence ouaté. J'expire une longue bouffée après le rougeoiement des 20 centimètres létaux. Satisfaction du travail soigné, désir du missile craquant à l'ogive lumineuse comme un coucher de soleil. Dans le brouillard de mes rejets se dessine une silhouette féminine. Les fumeuses de la Havane sont légion à Cuba.
Néanmoins, les exportatrices se comptent sur les doigts de ma main gauche, figurant mes pensées profondes pour les gouvernements du monde. Un doigt tendu. Mes connaissances se limitent à un mastodonte moustachu accusant un quintal sur la balance, malgré la présence d'œstrogène et de progestérone dans son organisme. La créature qui se découpe dans le soleil couchant n'a rien d'un épicurien maximaliste. Elle s'introduit à pas feutrés. Un détail titille ma logique. Elle ignore totalement le décorum atypique de la fabrique, le buste figé, le regard rivé sur moi. Étrange pour une étrangère. De l'ombre, elle passe à la lumière, et ses traits arrondis, harmonieux se révèlent. Les battements de mon cœur s'emballent et violent mon silence intérieur. Les démons du passé ressurgissent. La paralysie me gagne, la peur de l'étrangère. Cette trouille indicible bétonne mes neurones et scelle mes cordes vocales. Le dessin de ce visage, d'une éternelle enfance, encadré d'une masse bouclée et gravé dans mes synapses, indélébile. Nul sourire, mais elle tend les bras. Un signe positif? Ses membres supérieurs se déplient, s'allongent à l'infini, aboutis par de l'acier chromé. Un 44 Magnum flambant neuf dans chaque main, elle me braque. Le Jéroboam de métal hurlant se déchaîne. Impact. Cible atteinte, plaqué contre le miroir explosé sous la violence du déluge. Les détonations précipitent mes ouvrières vers l'issue de secours et explosent ma surdité artificielle, engendrée par mon renoncement à toute forme de sociabilité. Brutal retour à la réalité. Les lattes de bois usées me souhaitent la bienvenue. Chaleur de la matière rude mêlée au mal natal et rongeur évacué de ma carcasse plombée. Mes orifices expulsent mes péchés. Les pales du ventilateur ralentissent, comme dans un vieux thriller. Mon univers visuel s'habille d'étoiles naissantes, arrachées à la pouponnière du miroir brisé. Une pluie de rhum arrose mes pommettes, mon front. Baptême à l'eau de feu, avec la bénédiction du père Jameson. L'étrangère si connue se penche sur moi. Étonnée de me voir accroché à la vie, elle achève sa besogne. Un boulet de métal fusionne avec mon esprit. Dernière note de silence avant le néant. Quelle simplicité, quelle finale en beauté! La solution en un éclair, un cadeau sublime de l'étrangère. Cette étrangère, ma fille. Ma fille que je n'ai jamais écoutée ni comprise. Ma fille que je n'ai pas aidée, pas élevée. Ma fille a effacé mon existence. Ah, je n'ai jamais douté de son intelligence, ni de sa compassion.